Ni sa bula vinaka tale na dau vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.0 na FM. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni talevoni veikoyaki. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na kaukauwa ni kena tarai keda vata tiko na internet. Io. Curuma tiko mai na katuba vaka Facebook, da mai veirai tiko na drau ni veva ni Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Oqo na nomuni dau ni veiqaravi. O koya na gone la mai vua na veidabi, o Baby Shark. Sa dina. E, turaga tani qo. Qo Demi Sikataya. Ko Satani. Setani. E, bula vinaka. Bula vinaka tani qo, tani qo. Isa. That's my karua. That's my karua. Ni tokara toka mai qori dua na kena ivakananumi. Io, tokara toka mai qo dua kena ivakananumi, qai rawa tale tiko ga qo dua na sucawaki qo e babana. Palua. Ia, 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 ia. Mai, mai, mai. E, au dara tiko mai qo na matelioli karua. Rawa tale tiko ga mai qo na isucawaki mai Lawaki. Ia, sa vakabula tiko mada yani vei na vanua vakaturaga mai na yatu Lomaiviti. Dua na ka noqu dau marautaka niu sarasara ni vaqo. Rau dau kauwaitaki tiko mai na turaga e rua. Na vakalevu, na vakalevu. O, sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekaqu mai na yatu Lomaiviti. E dua na gauna rau na qai cawiri na rua qo. Ia, ni weka. E na yatu Lomaiviti, e? Vakadua. Io. Io, vaka tale ga kina keirau na vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni kece sara mai Nakelo, Tailevu. Ena vuku ni nomuni dau marautaka tale tu ga mai, na dau kauwaitaki tale tu ga mai na turaga qo ko Baby Shark. Ena vuku ni veigauna taucoko sara na sa mai tomana tu na veiqaravi ena vanua ni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, e? E vica kece na koro ena tikina o Tokatoka? E, keitou qo e ono na koro. Na kena ikavitu e laki tiko vaqo, laki tiko vaqo i Rewa, e? Na yacana sara ga o Vanua Levu. Vanua Levu, Tokatoka, Tailevu. Io. Sa dina. Yacana sara ga Vanua Levu, Lomainasau. Vanua e liu mai Nabitu, Lomainasau, Drobuta, Vanua Dina, Vuci, Nakaile. Sa qai lai kena kavitu o koya. E yacana tiko o Vanua Levu. Io. Iko turaga mo, keitou na tiko sara qo Six Nation. Ko na Six Nation, ko na qito ko dou caka tiko Six Nation. Io. O Varanise, o England, o Scotland, ia, turaga vaya. Keitou e vaiwili tale toka vaya. Io, o Inbox wili vei? O Inbox wili. E, na bula vinaka tale ga na veiqaravi tiko qori mai Inbox, vei kemudou kece sara na taxi base mai Inbox. Qori. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka. 2007, 729. E, na naba ni talevoni. E dau vakayagataki ka. Na ika29 ni ikavitu ni vula, ni 2007. E, kevaka e qo vei tukuna. Io, io. 2007, 729. Na ikavitu ni siga, na ika29 ni siga, ni ikavitu ni vula, 2007. Mo cavuti vakavinaka na naba, de lako qiri tani vavoka, se. Ia, eratou lomatarotaro, lomatarotaro ratou na veiwekani ena vuku ni nomu sega ni basika mai. Qori. Ena vuku ni soqo a vakacuru. Isa, au sa yakavi sa, au sa qiri sara vei sista, vei Mili. I Mili, qai, au tatauvi koya. Laki vakadewataka vei iratou na neitou timi ni Viti FM ni o sa wara ni yaco tiko yani. E dua na kakana au kania qo vakasigalevu, roba i veivava tale qo na yakavi. Sa tero sara ga niu qai rawa yani. Au ni dua na kemudou na turaga, au ni sa taro na kitiqu. Me kua sara ni sinai. Ni sa sinai ga sa wara tale dua na ka rawa ni kevaka na grog session beka, e. E vinaka kevaka mu kila rawa. Ni se bera ni sinai. Sa sinai. Ke bale iko garova na kakana. A? Iko garova na kakana. Sega ni garova, au sega sara mada me tawa vinaka na kitiqu. Dau levu na gauna eda dau vakawali tiko qo tu me tawa, e? Sega ni taubale, e? Io. Taubale mada na sau na kasi. Io. Ia, sa o sa qai o tatau mai vua. Au sa qai tatau mai vei Mili, mo sa tukuna vei Mili. Mili, tukuna vei iratou qori. Sa vakanuinui vinaka tu e vua na nodratou tere loka. E na nodratou kasi tiko na yakavi edai, e? Me qai nanumi tale ga kina vei iratou mai Hastings mai New Zealand. Vei Kusi, o Aliki, o Tamailai, kei ratou na liga ni veiqaravi, vata ga kina duidui vanua ni veitokani voli mai kina. Io. Ena yakavi nikua. Vei Name, vei Thames Ravai, vata kei na ratou na boys, eratou sema tu mai na vanua levu qo Australia. Ka vakabibi tale tu ga vei ratou na kena liga ni veiqaravi qo, donumaka dua na, tou na vakabula tale tu na koro vakaturaga o Natuva. Ka Taivugalei mai Tailevu kei na vuvale, vata ga kei na susu bulumakau qori. Io, mai Belavu. I vei ratou na wekadatou mai Natuva, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Thames Ravai kei na Ravai family. Ei, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai na farm mai Invercargill. Io. Ei, bula vinaka tavale Bulou. Vei kemudou kece sara vakarorogo tiko mai Tesu Valewai. E, na dou vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Sa vakabula Cakau Estate. Vei kemudou kece sara na father dou vakarorogo tiko mai Cakau Estate. Io. Sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi edaidai. E, tara vakabula tu ga na vuvale nei Koliano. Oi. O Koliano marama Tovata, o ratou dau sema voli mai na vanua levu Gracemere. How? Mai Queensland, Australia. Ko Romo Pita, Oi. o Simeli kei Delai, ka vakatale kina na, io, o rau na qase. Io. Ena yakavi nikua vakatale kina. Tou na vakabula tiko na vanua vinaka, tou na vuvale na Seru family. Oi, io. Foyakau family, Vakabua family, Koroi family, Tarakinikini family, Vosalotaki family, ena Lot 36, Mitchell Bay, New South Wales. Me qai nanumi tale tu ga na sere vei Avale Mesa, kei Mereani vata kei na Toa family. Iko tamata vinaka na lai cakacaka i Mindful iko. Io, na. Mo ciqoma na qiri kece ga. Io, ni kaya vei mataqali. Qori. Na qiri mai Ukraine, Switzerland, mai Pakistan. Io. Ni na airline, South Korea, America, mai Australia, mai Al Jazeera. Kosik. Kosik, Kosik. Vancouver mai England. Io, Vancouver. Vancouver mai Canada. A lako tu na wiliwili. Vei soti na matanitu sa on sara ga. O Canada, o America, o England, o Pakistan, o Iraki, mai Niue, Switzerland, o Al Jazeera. Al Jazeera tale qori na news. Ia, sa gone ni vinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai, ka vakabula tale tu ga vagolei vei ira na noda ena noda vanua lomani qo Viti. Qori. E dau ivakavakacegu tu na Dredre Ga Mo Cegu. Qori. So sa lai tao na cakacaka, sa lai vakilai mai na oca, overtime beka, sa nanumi tu me sema tu na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tu na mo karua qo. Overdose. Overdose. Sa qai tu vaya, sa qai tu veiqaravi. Sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ivakalagau tu ni veiqaravi. Ena veiyakavi vei kemuni na draiva, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi totoka. So sa sega ni waraka tu qo me lai kele na basi vei ira tale ga na pasidia. Sa dina. Tao tu mai na gauna qo na vu ni traffic. Vakanuinui vinaka ni semati na rutu na veitemaki. Na veisemati ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, nuitaki ni da veimarautaki sara tiko ena yakavi nikua. Ena vuku ni nomu suka tu na cakacaka, so na gauna Baby Shark, ka qori na veiwekani, veitokani. O wale tu na yago, o vodo tu loma ni minibus, sa vakasamataka tu. Vakasamataka tu, isa. Ka na cava beka toka keitou i vale. O ratou sa vasaga cava beka tiko. Io. Oti ya me qo yaco ni vale, o qai tara ko, cava sa vodo tu. Se bera ni dua na ka se butu. Se qai ciciva qo tubuna dua na kava sa mani me mai fry. Io. Io. E vatu va, e? Io. So sa vaqota, so na vuliga ni qo na keitou vakayakavi. Qori. Se sa qai vuliga mai keri dua na icoi. Sa buta tu qo na kakana dina. Qori sara. Sa mai tu mai vagataka vata. Se na voqa ni vakasigalevu sa ready tu qo. Lako mai se o kedaru ga ni o ratou na gone ratou lako vei Bu. Qori. Tou voleka tu ga vamalu na madrai se vavavi. Io. Sa tu na ka vaya. Ia da marautaka tu, ke o mani lai kana rourou, se o kana tavioka, se o gunuti. Bibi tiko meda veilomani. Dua na yalewa tiko mai qo vei keitou tiko i Nakuru. Qori. Dua na yalewa dau vakasaqa ena tavalequ. Ko qo na ka taucoko e kila. Ia, na buli coinji, io, ni sa tukuni qo vei koya. Keitou via kana fries vata na fish and chips. Io. Na fries vata na ika tavuteki. A ruji lako mo ko vakasala ko volitaki tu qo va na veisitoa qo. Ni tukuni vei koya, keitou via kana fruit cake. Qai mo ko na ka qo, e kila tu. Keda noda cakacaka ga, noda vulia ga vei koya. Se galala tu o koya qo, e tavalequ. Io. Na yacana, e cava qo iko vinakata me mai advertise taki? O Tinai Nakuru. O Tinai Nakuru. O Tinai Nakuru. Io. Vakabula tiko yani vei Tinai Nakuru ena yakavi edai, kila ni koya e tiko sara beka mai qo e se vakarau o Tinai Nakuru. Right. Qo na yalewa dau vakasaqa qo. Qo na sa Tinai Nakuru ke sini vawati. E Tinai Nakuru tiko koya. Sa dina. E dua na kena itukutuku ni toka, e? Ia, vei kemudou turaga, ni da donumaka tu qo dua na gauna bolebole sara, e? Dina sara. Kena vakayagataki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa saga qo na matanitu, sa saga ratou na tabacakacaka ni ovisa, sa laki yaco mada ga ni sa lai duavata tale ga na lotu. Me sa kaburaki sara ga i valenilotu, e. Caka na lotu, keitou na yasana o Tailevu, keimami lotu mai na macawa sa oti mai na Bitu. Mai vei keitou mai Tokatoka na yasana totoka o Tailevu. Ratou qai na tabana ni valeniveivesu. Vata iratou na tabana ni ratou qarava na kena sagai me tarovi na waigaga ni veivakamatenitaki. Kila ko na marama ko dau vosa tiko vua na. Io, marama ni, io, marama ni Noco. Io. Io, marama ni ta. E lai vosa tale tiko ga o koya me baleta na kena sagai tiko. Sa da raica na iwiliwili, da teri keda tiko vaqo i na koro. Da kila ko o rawa ni de off tiko, e? Io. Io, ko me sa qai mai na itukutuku vaya. Na state. E rikaca na qavokavoka ni sa lelevu i Viti, sa vakayagataka tiko. E so tale ko cecere mai vei koya e drokadroka, e? Vatu va, e? E sa laurai tale, sa ra tu vakakala e so ira. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa kerekere tiko yani vei kemuni kece sara cauravou kei na goneyalewa. Ka kua ni tovolea se mo saga, mo biuta e yakamu, se me qai yagomu na waigaga ni veivakamatenitaki. Ko dua na ka rerevaki, e? Rerevaki. Io, ni sa curu rawa o koya, ni sa tukuni tiko o koya na siga, ni o sa kania rawa ga o kodrokodroka. Ko ira kena vo qo, e o ira tale qai vakatara tutu. Iko tu ga, iko sa rawa ni kania, e? Iko mo tovolea tu na. Ora, io, se, o, noqu na ka qo, rau duru rerevaka tiko mada, noqu bulu tu. Io. Sa bibi kina na noda veinanumi, da veivasalataki me na rai tale tu ga na isolisoli kei na vuvale, na kena sagai tiko me valuti na waigaga ena noda vanua. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabauta ni dua tale ga na siga marautaki. Tailevu Tens macawa oqo. Io, Tailevu Tens macawa oqo. Siga Vakaraubuka vata na siga Vakarauwai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veimatatimi o ni na qito tiko ena Tens ni Tailevu. Ena, ni drau gole ni drau lai sara. Loma ni sau tale ga e qito? Io, loma ni sau. Sa mai na yabaki sa oti. Io, sa mai na yabaki sa oti. E lusi na fainala, na yabaki sa oti. E lusi na semi na yabaki qo. Io, na yabaki cava ga, na yabaki cava ga qaqa kina? Qori na Nausori Tens qo. Oi, Nausori Tens ko e lusi na kota. Io. Qori na Nausori Tens na yabaki sa oti. Ko rau a fainala vata na matimi ni Nasinu. Qai mai druka na matimi na Koro, yabaki qo sa bera tu vaka. Io. Io. Masta, masta, no, OB, masta, no, no, io, masta. Io. Gone mai Serea ni Tasiri. Bula vinaka OB. Bula masta, vakanuinui vinaka, vakanuinui veiqaravi. Io, e sega wale ga ni dau kacikacivaki. O cei? E dau cicivaki vola tale ga loma ni rara. Qo na ball boy. Ei, io. Ni a vosa mai, vosa mai, vosa mai. Raica. E sega ni o kila vinaka ni o koya. Io. E dau taleitaka tale ga na qito rakavi. Io, o na noqu mesamesa ya, na veivakalasai vata na, ni tu mada ga vaqo vanua ni tereni. Io. Awa, break mada, break mada na, se bera na tereni. Io, i, o na mada mo Kisor. I Kisor, tamata soli lavo. I Namaku se, kemudrau, moku mada mai na valewale se bera ni tekivu na ka qo. Right. Veidavori mada, veimoloci mada na tamata, se bera ni tekivu na tereni. Oi, ko sa na ka mo cakava yani, sa lako mai na defense, tara tu na bola, rumi lako tu na kacikacivaki. Io, vaka, vaka, mo sega na kete na dede, lako na gap, sa tabaka sara lai score. Vaka ko nomu sa kidavaki matatimi Nakelo mai. Qori ya na matatimi ni Nakelo ya. Na matatimi ni Nakelo qo, kemudrau na turaga. Qo na matatimi vakadomobula. Na Nausori Tens sa mai caka qo na yabaki ga qo. Sa qai ra kerekere o ira na sa ra qai bose vakoro mai Nakelo. Me sa kerei mada. Me sa ra lai kau mada mai o ira na gone ni Nakelo. Ra sa tu qo i Raiwa, i Raiwaqa, Tamavua, i Tacirua. Me ra sa mai tovolei mada. Me ra sa kau mai na koro, e? Io. Sa lailai tiko na cauravou, sa lailai, sa ra ira tiko na koro, sa ra vukaca tiko na neck. Io. Neck, British Army, sa ra qai tiko, e? Io. Sa soti ovisa. Me sa tukuni sa ra bose vakoro, sa donu sa soli sara vei Turiqoro. Bula vinaka, Io, ni ra sa lako na turaga, cei sa qai vakatau tu mai vata kei ira na marama? O, ira gona cauravou gona qo me ra kau mai, rogoca mada de, se me roti kei ira i tama. Mai on. Sa qai kerei qo vei Karua Kali, o koya e Turiqoro. Bula vinaka Karua Kali, kila ni o ko vakarau tale tiko mai na yakavi edai. Kali, sa nomu itavi iko mo vaqai vei ira na qo. Vaka na duidui vanua tiko me sa ra mai form taka na matimi ni Nakelo, vaka na Nausori Tens. Sa laurai timi, sa sega ni dua na timi ni Nakelo. Io, sa warai tiko na timi ni Nakelo, sa qai kau gona mai. Timi kece ga sa win by default. Win by default tiko dua. Dua na veimama ni timi, ra gone totoka ni Nakelo ra tiko Raiwai. E dua tale na veimama ni timi qo. Io. E ra gone Nakelo ra tiko Raiwai, Raiwaqa. Raiwai, Raiwaqa, lai form taka na matimi. Mo kina ratou mai Sakoca. Sakoca totoka, io. Sakoca ratou tiko na reserve. Sakoca, Tacirua. Io, e sa na sini kece. Matatimi ni Nakelo. Me ra tere form taka na tiki na koro. Ena ka o rogoca rawa. Era, iratou la talotaka vei au, e? Sa io, iratou la talotaka vei au. O turaga ni koro sara qo. O turaga ni koro sara talo, tukuna gona ko vei au, qo i Karua qo na matai ni timi ni Nakelo, me ra tere qito ina tiki Nakelo. Era qai mai vei? Era qai mai wasa vara. Orait. Qo era qo vaka me ra kau mai, me na vuku ni nodra tarovi na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Ra lai kau mai na tiko mai Raiwai, Raiwaqa. E dua na cakacaka vinaka, e? Io. Kevaka ko sa ra, ratou qai qito vinaka, ratou qito. A? O! Caka. Ko ga. Io. Da na vucata ga era ni tarovi kina na kena vakadewataki na waigaga. Ratou ga ratou cata tu na veicumu, ratou na timi ya. Na basulawa era ni tarovi kina me ra vakayagataki tu na cauravou, na gone yalewa. Kei keda kece sara, so na ka me da osooso tu kina. Na job, so na program ni qito. Ko na youth, e? Na youth. Io, na youth tale ga kaukaua tiko na gauna oqo, na keitou na macawa oqo, siga Vakaraubuka ra kele mai na kai valagi, ra qai sara mai Amerika. Era via 20 beka na kai valagi. Era mai dua na vula ni neitou koro. Sa savasava tu qo na noqu koro. Bula vinaka, I am Baby Shark. I am Baby Shark from the 231 Waiman Road, Suva. CFL company, Viti FM studio. Eda Io, former Viti FM announcer. O tiko, toka na qai lesu tale i talo. Io, turaga kei na marama, ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka na Ipunjas, celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, vakabauta ni batabata tiko na draki. Da vakila tiko ni veisau ni draki kei na veika da lako curuma, sega ni vakataotaka na noda veitosoyaki, vakabibi vei ira dau qoli dau siwa. Levu na vakila tiko na gauna oqo na drava tiko na matasawa, na waitui ena vuqa ni vula eda donumaka tiko na gauna oqo, ka vakabibi ni dau vula i batabata e dau vaka me dau dredre tu vei ira na ika me ra laurai ena noda veiwasawasa. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai e vanua tani, mai na vanua levu e Igiladi, Australia, Niusiladi. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na yatu i Esia. Io, ni bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na tokalau e loma. Vei kemuni kece sara sotia, dou bula vinaka na lewe ni bure na Pecani. Bula vinaka turaga tikina, kei kemuni kece sara na lewe ni Bure Pecani, dua na sere cawiri wavoki tiko. Na voqa ni dela ni dukiduki se qai out sara qo na Bure Pecani. Vei kemuni kece sara tiko na Bure Pecani mai Isireli, sa vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemudou, ke qo e dua tale kena itukutuku ni tukuna o Isireli, na vanua e bula kina vakatamata o Jisu Karisito. Right. Na vakabula tale tu ga vei iratou na qe qo, vakabibi tiko vei iratou na staff kece sara ni Uprising. Io. Uprising Beach Resort vei Miau, vei Jim. Kei iratou na kena liga ni veiqaravi, kemudou na kena gone yalewa, na turaga, na marama, vakabibi ira na wekada na vulagi ra lai vakaitikotiko yani ena Uprising Beach Resort, vata tale kina vei iratou mai Nanuku, Nanuku Resort. Io, Nanuku, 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 tiko ga sa na dua vaqo, Baba ni Baravi. Io, Baba ni Baravi, na gole vaqo i Pacific Harbour. Coral Coast, Coral Coast. Vasana ya. Vakanuinui vinaka vei kemudou na vu ni veiqaravi. Ena yakavi nikua. Vata tale kina vei dua tale ga qo. Qori. Qo na itaukei ni Island Delights Bakery. Qori, o qo na keke. Luciana, Luciana Vosaki. Io. Kena keke, na kena pae, koya ko ni tou tovolea na mataka lailai. O marama tovata. O marama to. E laulau, e totoka dina vakaoti na lewe ni nodra veika ra bulia. Kena veika eso. Koya e biu cake na moli, na piu. Io. O tovata. O tovata. Io, o tovata ga. Luciana Vosaki na itaukei, vakabula tiko vei iratou na staff kece sara ni Island Delights Bakery. Qo na keke, na ka kece, iko kila ni o dau via nakata na sini sucu, na ka kece. Qo vei marama to, Luciana Vosaki kei na vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi ena yakavi edaidai. Tou na vakabula tale vei Meme Racolo, sema tiko mai Levu, California, Berkeley, mai California. Right. Vaka tale tu ga kina vei ira kece sara na gone ni Viti ka ra veiqaravi tiko mai na vanua levu o Australia ena tuva cakacaka vaka NEC, io, vaka tale ga kina New Zealand. Right. Dua tale ga qo, qo mai na vanua levu o Igiladi. Vei turaga Tovata, vei Mister kei Mrs Tawake. Io. O Tovata Peter Tawake kei Mrs Tawake mai Igiladi, vakanuinui vinaka tale ga kei vei iratou na sema tu mai qo mai Fitzroy. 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 Qori. Crossing mai Aussie. O Maritino Voreqe vata kei Tupeni Sogia. Vakabula tale tu ga vei iratou na matailolo qo. Sema tu mai na vanua levu tale ga qo mai o Napoleon Bolaca qo mai Vancouver. Qori. Napoleon Bolaca, vata tale ga kina vei Wane Ratu Raciri, kei Tevita Dagunuciku, mutou bula re. Vaka tale ga tou na vakabula tiko na vanua levu o Igiladi, Mek Rabeta, o Merebe Rabeta, o Bruno, kei Suji. Na vuvale nei Mek Rabeta mai na vanua levu o Igiladi, sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edai. Vaka tale ga kina vei marama kai Mita Signa, io, se dau calata ni drama cegu, sema tiko na vanua levu o Switzerland, sa loma bibi sara tiko yani ni ta praise vei Maqera mai Taveuni, vei ratou kece sara na nona vuvale. O Naitasiri vata na Kelo, rau dau veikacivi na Ova. Ova mai. Ova, Ova, Ova. E rau na ovisa, rau ovisa e na noda siti levu qo Suva. Io. E rau turaga Ova. Rau veigauna kece ga, o turaga ni na Kelo e draiva. O Naitasiri na tamata levu vinaka, qai banibani vinaka, turaga ni Serea sara vei Masta. E nona cakacaka ko na raftaki ira na dau, threat-taki ira na dau cala vakalawa, e? Io. Ko dua na itavi. Ko na kai na Kelo qo nona cakacaka tu ga na draiva. Dua na gauna qai hit tiko mai ke dua na lori ni veitau loma ni siti levu qo i Suva, dua na kai Idia. Rau sa qai sakasaga tiko me dua na gauna ko na kai Idia qo me toka sara. Vum, vum, me sa vaya me na domoni lori, e? Me sa voqa mai, io. Voqa mai na domoni lori qo ni biubiu mada ga mai Walu Bay qori, sa rogoca sara tu ga ratou na tu na bus stand ya. Na domona ni sa vakuru mai. Tukuna mai kila vua na Nina Street. Nina Street sara. Nina Street. E kea sara ga ro kele sara toka kea ni sa kuita moko qo. Kuita moko qo, ratou veitau ga vakalailai, dua na maka sara ga na McGregor ka. Sa tu kele sara ga, sa tu no, o, ko na kai na Kelo. Ova, o drau lai bau mada, drau lai raici ko na gone qori. Sa donu Ova, sa qai vaqo, ko na tamata lolo levu, ko na kai Serea qo. Ko na rai ga na qo, ko na kai Idia liliji ka qo, e. Overspeed. Ko e vani a viko, e. Overspeed, a viko, o kai Idia. Ari, nei overspeed, e. Mai, give a lesson. Sa ko na lesson, vola sa ko na record, tara ko na kaloko. Time sa qai sa. Na ka sa qai leqa qo, kemudrau na turaga, vei ko na qase ni Serea qo. Ni sa taroga ko vei ko na, io Ova. Na cava na yaca ni gaunisala qo? Sa vakasara yani qo ko na turaga ni na Kelo. Au kila ga na yaca ni gaunisala qo na McGregor. Sa vakasama kemudrau. Ko na kai Naitasiri qo, ko tamata levu vua sara tiko ga. McGregor, McGregor, McGregor. Tiri kila ko na spell. E, bai! Spell McGregor. Ati ko na bai. Ari, ko mo sa book tiko mo qai taro tale mo spelling. Mo takali ovisa vakacava qo? Levu ko vili. Io, vaqo, ko na kai Naitasiri vaqo. Ova, duru cemuri ko tale mo dari vakalailai. Me yaco ga i Rewa Street qai duru. Tiri kila na spelling. Bai, spell McGregor. Ia, me qo bai. Ari, kemudou sa cakava ko na booking qai taro tale mo spell. Ai, ni qo. Soro qo. Vaqo, kena tasi, ko qo ke lewe koba tale qo. Toso cake na lawa. Vuki ga na koya vei turaga, i turaga qo. Daru cemuri koya ga ni vakaliu, me yaco ga ni resident ke daru book tiko. I turaga qo. Alright, ko qo vaya berabera vakaliu. Na dredre ga mo cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90s. Ni sa bula vinaka tale, dou vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, ena dua vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Qori. Ena iotioti ka imudumudu, e? Io. Ni noda na veiciqomi tiko, noda veidredrevaki, veinanumi tiko ena sere, ena italanoa, ena yakavi vinaka edaidai. Au vakaraici turaga Tai tiko mai na mataka lailai, sa bulabula vinaka turaga Tai. Oti tu mai dua na macawa ni qaravi tavi, e? Io. Vakabula tale tu ga vei turaga Tovata, vei Etika Makoto. Vinaka vakalevu sara na vuni veiqaravi. Vakatalai kina vei iratou na sema tu mai qo mai Kingsbrook, Christchurch, mai Niusiladi. Na vuvale na Veisaku, Maria, William, o Eddie, kei iratou na liga ni veiqaravi. Vakatalai tukuna, I think go Josh Q Bruce. Josh Q Bruce. Rawa, ni kena kena na weka sa mess tu mai qo Tamadra Levu. Isa. Tiko mai. O Tamadra Levu ga qo. Vei, Tamadra Levu. O Tamadra Levu, ena se macawa sa oti a qaravi na Katialoka mai vale, kena lai sota tu na team bonding ni soqosoqo. Vada ni kece vaki vada Viti FM. So. Loloma ni koya, loloma ni koya. Loloma, loloma, kauaitaki dua levu. Au kila na qai dua na gauna. Ia. Rau sa sesi vata, au kila tiki Tamadra Levu. Ia, mai nona ituvatuva tiko. Sa qai mani dua na gauna. Ia. Sa lesu mai, sa mai tiko na gauna qo, o koya e tauvimate. Tauvimate? Ia, na noa vakila o koya ni sa via tauvimate, e sini mai cakacaka edai. Mai, mai. A cava luluta? Lucy! E dua na Tamadra Levu, mai. Au sini via kauaitaka dua na ka, ena caka ga na veiqaravi. Ia. Ke dua na ka e qai kau, dua na qai sarasara. Na koko me mada ga e qai veveka. Ke bale, keda na tamata, eda na tiko na gauna, eda na baca kina. Ia, dina. Sa qai tu na noa. Ia. Dua na ka na kena neirau vakanamata, au sa mani qiriti Tovata, Jay Catibiu. Ni o koya dau close friend sara vata kei kedatou, e. Qori. Mani veiqiriti, to, malo, o tiko i vei? Taxi. Ia, taxi. Au tiko qo i, au veiqaravi tiko. L337878. Dua na kerekere. Dua nomu job qo, i Colo-i-Suva. Mai pick-taki keitou ga, keitou via gade i Colo-i-Suva. O iko. O yau. Qo au sa lasutaki koya, baleta na nona sini sucu. Sa dina. Io, Mikaele, a send-taka mai na nona birthday wish. Birthday wish a send-taka mai o Mikaele. Baleta na nona sini sucu iko. Ke bale au qai kidava vei Mikaele. Io, au qai raica na nodatou chat group, ni biuta mai o Tamadra Levu, o Mikaele Qalobula. Na ya, nona birthday wish. Iko raica vei Mika. Sa qai lako mai. Sa keitou sa qai vakababa. Au sa qai, Tovata, au kerekere mai pick qo. Sa na vakanananu tiko qo me lako mai i vale. Sa ready tu na keke, na yaqona. Meu marautaki na nona sini sucu. Sa dina. Surprise. Surprise ni koya. Io. Kele mai o koya. Kele mai vale sa vaqo vei koya, to. Au fananumi dini. Isa. Daru lai lave wale ga mai na katini tu qo me rawa vodo na lori. Io. Qai lako mai loma ya sa raica o koya na Happy birthday to you. Happy birthday, au vaqo o koya. Awa! Au na sini rawa niu vaqo, au na sini rawa ni, au nanumi noqu vasu. O koya? Io. Daru cici veivasu me lai kaci mai, tou mai marautaka vata na noqu sini sucu. Dua na ka vata loma. Io. Me o nona vasu. Sa sini nanumi koya mada ni nona sini sucu. Me o koya me qai nanumi nona vasu tale. E nanumi nona vasu. Me tou na marautaka vata kei vasu. Sa dina. Dua na ka na noqu dau nanuma na noqu vasu. Ni o Tamadra Levu o koya vasu i ono. Sa dina. Ono i Lau. Ono i Lau. Sa dina. Sa keitou qai galu. Keirau lako yani. Na la pasia ni na ilakolako i Kuka vata kei Tovata, Jay Catibiu. Sa lako ni vaqo i Jay, vata kei Jay Catibiu. Kei na vanua na gole sara tu kina vei Tamadra Levu i Mika. Ni ko pasi yani ko na lai cawiri mai. A cawiri mai. Runabout. Na runabout. Na sini rawa ni o cawiri ga dua na vanua i ka. Keirau pasi. Io. Keirau pasi dola tu na katuba levu. Sa dina. Keirau qai lesu mai. Sa sogo na katuba levu. Sa sogo tale ga na gate. Sa raica ga na latilati vaka e gap toka mai vaqo. Io, io. Io. Keirau saga dua na gaunisala kaci, sini dua yawa la vakaraica. Vaqo ratou beka ga moce, au vaqo vei koya, dua tale ga na sini sucu e qaravi tale ga i vale qo. Io. E sini macala ga i vei o koya. Keirau sa veitalanoa, keitou sa toso. Oti ya mani qiriti o tinai Faustina. Io. Tukuni gona ni o koya e tu ga i vale. Oi, ke bale ko sa beka ko iru tu mai ya. Io, oti ya keirau sa, au sa vaqo isa vasu. Vei koya to. Nomu vasu beka sa ni o koya na vei ni tukuna o koya ni na uluqu o Tovata. Na nona vasu. Sa qai vaqo isa. De sa seva kedaru beka o Tamadra Levu. Sega, sega, sega. Au vaqo vei koya me, au vinakata me tou lai marautaka vata ni kedatou na squad, tou lai marautaka vata na sini sucu. Ia sa tukuna o koya ni sa vakila sara. Qori e ua na vanua na Kuka e tero sara. Qori e rere. Io. Se dau rere na ua. Qori e rerevaki Jay Catibiu. Baleta? Na gauna qo Navuku tale ga sa rere. Ai. Baleta na ka cakava o turaga Tovata vei koya, e sega vakadua ni tadra o koya. Me dua na ka me cakava. Vakacava? Tevoro mada ga sa lutu. E sega vakadua ni tadra o tamana. Tevoro mada ga sa lutu. Sega ni tadra o tamana levu. Me na, vakasamataka. Mai a cava? Dou sa rere. Mai a cava tevoro? Na ka qai rerevaka o koya. Ni qai taba tale tu mai o Jay, o turaga Tovata. Ni sa lai vauti gunu tale tu sa sega na vanua. Ena keirau vaqo vei Toto, isa, sa dua na ka na noqu. Nanumi koya. O vavinavinaka vei kemuni. Baleta gona ni iko sa vei gona kena vakavuvale, sa sega na vakalusi data kei na ka na qiri. Sega, kila o Jay Tibiu. Io. Kevaka na qiriti o koya. Na waqa tale na lai veidrop-taki lesu tale i bogi. Oi, sega. E vinaka, vinaka na kauti koya mai, na leqaleqa tu vei koya. Ni sa lako mai, e oti na tisa. Io, vakavinaka sa vaqo, isa, happy birthday, va, happy belated birthday tiko nikua. Isa. Vei Jay Tibiu, vinaka vakalevu sara to. Vakabula vei tamana levu. Happy birthday. Vei tamana levu, Mikaele Qalobula. Ena vu ni veiqaravi totoka ena vuvale dau veiqaravi voli mai kina mai Kuka ena yakavi nikua. Ia, ia sara ga. Baby Shark. Vakavinavinaka mada vei Mika ena vuku ni rere sa. Isa, turaga tai sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Ia qo ni sotavi tale tu ga na osooso qo ni sala. Vei kemuni kece sara na draiva, dua na iwalewale sa caka tiko mai Laqere. Ena kena sagai tiko ga me takui tiko ga na lori. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva, da rai tiko ga na ivolamata. Sa bini kadrau na iyaloyalo, na irairai ni coqa vakadomobula. Ena veitolo ni gaunisala, e? Kevaka da kei ni vaqo vanua tu ni sala, da draiva tiko ni vaqo. O yau mada dau draiva, e? Niu draiva tiko ni vaqo, sa raica vaqo ni sa 60 tu. Na vanua sara ga me dabe kina nomu siviti. Kena ibalebale, ena tauri iko tu safe. E? Na gauna iko ga sa vei 70, 80, iko sa sureta sa suka tiko mai vei iko na mate, na vakacalaka, na mavoa, na leqa, e? Dua na ka bibi qo, na noda vakamuria na lawa ni gaunisala. Vakamuria. So vei keda qai dau cakava tu me da kani lasa, ni cici mai vaqo sa tu vaqo na ovisa, sikinala. Io. Sikinala vakatakilakila, sega, na nomu bula. Na nomu bula. So lawa ni vaqo cici tu yani sa rai ga vaqo sega ni dua e rai, siviti. Eda cici tiko na siviti, na lawa kece e biu e baleta tiko, baleti keda. Dua na qase mai vei keitou, qiri mai dua na gauna. Sa tukuna mai o koya ni au sa i Niusiladi tiko sa vakatabui meu draiva. Sa keitou vosa na qo vei koya. E na ka ni o ka speeding, ni ra mai Niusiladi, kila, keda kila tu, e. Ko dola sa toka na siviti, sa volai tu vaka 100, 100 taucoko, e. Ko dua tale lutu, e. E, cava iko sa vakacegui kina, na sa tarai kina nomu laiseni. Ore, o qai lai raica vaqo noqu record book, ni volai tu kina. 2025, 2025. Na ka ni uni qo. Me vaqo, era siviti vaya, takui o ira na lori qo. O kemudrau 2025. A vinaka me mados. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, vei kemudrau na itokani, sa na mai cava tale kina na Vinaka vakalevu. Ena yakavi vinaka nikua. Turaga laki sota tale ena siga ni mataka. Donu vinaka. Ena vuku ni veisemati na drama cegu. LT1230, vei Dubs, taciqu, bula vinaka, vakavinavinaka vei Milne Yacalevu. Kei kemuni kece sara na ta ni veisemati voli mai nikua, ragone, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni dau veisemati voli mai ena aua ni Dredre. Ei, Jack Masivou kei Mike Dau, sa vakanuinui vinaka tale toka yani ena vanua levu Australia. Turaga kei na marama, sa na mai cava tiko ena Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na Lau ena duidui vale kuro ga ni vakawakabuta vakayakavi tiko kina. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Nomuni dau ni veiqaravi qo, ko na gone mai vanua veidavi, Baby Shark. Turaga tani qo. E Hamar Demes. Da qai veirogoci domo tale ena gauna ka tarava. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years.